Mi tuang loudspeaker khou rui khatni video khou rui katam lan chamlou nimei kaguayna ta reymei khou thuanc riu e. Khatni mi tuang tanduan khou kazauhmei kaguayna khou Ravguangc tuang suaihiam laatowmei sw diu twmei tei reymei khou kumna salou ni e. Asei aniu khang pary phungc guanglou nimei tei aniu rui chakhwang swbi rapmei kazanc sa rau nga sa khou Reverend Doctor Aguimei Pamei, Associate Pastor, Emmanuel Baptist Church, kamei rui raclou puni. Katuang topic ta rui Introduction to Titus twmei latpy bangc khou raclou puni. Program duan hei kahaw nuh khang lan patmei ravsuai tei church tuang evangelist na bammei Pou Suaihiam Dinang Pou kamei rui huayneylou kanei tu thei mathangc mathangc swna asei tuang duan hei kumna takei puni. Nuh gaymei lu aniu khang asei phungc guanglou nimei tei gaychamei paanmei khatni katuang swnrey kaniw bian thangc rui aniu khang nuh gaymei lu phungc guang chamlou puni. Pary guang makmei hu khou scripture reading ganv nai puni. Mi tei lu Gaythuangliu Paanmei kamei rui paluailou kanei tu thei pary ganv tei aniu tuang speaker rui raclou puni. Pary racluailou kan sini aniu kalummei tuang ganv nai puni. Pastoral prayer tei aniu rui chakhwang swmei Emmanuel Baptist Church tuang pastor swna bammei Apu Thau Ringchan Dinang pu rui laalou puni. Kumna ravsuai tei nimlou kanei tu thei asei tuang tanduan khou khou rui luai puni the. Reyliangmei khou, sei Sunday tingzin tanduan kahow nimei khou service duan guay hei ringhpouc khou kaigulou khou, mi gayna kinglou khou tho kalum khou, ringhmei Ravguangc, nang zanc nthanmei ta thuanc ku e. Aniu khang lockdown nai bam khat sini, heikummei tuang telecast tow nuh tuang gaychamv dinc tow nuh khang loumei zaeng khang ta kangai ma thuanc ku e. Heikumna taw tanduan khou, taran khou lu swlou nimei, Bible pa nimei, gaychamv dinc nimei kaguayna khou, nuhmaengc paan rui hyloumei latkaeng tei, nuhmaengc paan rui na saga ni ngai mak khang tei ngamv tiilou o twna khou pinei tuang the. Kingni maansei tina khou, nang tuang Bumaengh Nthanmei rui kachulouna siam gayna towmei khwan nganv sw ti khang nang siamlou pu o twna kahow pathana luai masan zaylou ti khang Jisu khou kalum nai e. Amen. When I look around and see all the good things He does for me, I know I'm unworthy of them all. And His blessings He freely gives, I owe my life to Him. I've got so much to thank Him for. Well, I've got so much to thank Him for, so much to praise Him for. He has been so good to me. When I think of what He's done and where He's brought me from, I've got so much to thank Him for. And sometimes while on this way I kneel and stop and say, Lord, thank you for all you've done for me. so good to me. When I think of what He's done and where He's brought me from, I've got so much to thank Him for. Asei meic guayna ruina nthanmei latkaeng zauc chamlou khang, Titus khang Paul rui hymei, chapter 1 tuang verse 5 khou ruina 9 nganv. Latpy, Crete khou taanv khang tiiloumei taanv. Ai rui nang ta Crete khou lou duhmei thu, taanc suak makna ganlou kanmei tei taanc nthuihlou khang, khatni kaidai kathuic khou phuamling ganvthai nunc suanglou khang e. Ai rui nang khou kadilou kanmei tei kumcna, phuamling ganvthai sw nimei thu, khuay makmei, kanow akhatnamei, kanac nunc ni lwmmei, latpiumei khatni meic ngamv meic liam makmei ni nai e. Phuamling khou taanvpy sinpuimei tei thu, Ravguangc tuang taanv sinpuimei swpui zaeng rui, kamei khuay makmei sw ni nai e. Daih lungphung makmei, lungpuangc tat makmei, zauc mba makmei, kalung rat si makmei, syan aga makmei, tiki ginga laalou thaymei, gaymei ta laa nimei, kapumc ta sinriapmei, nchumhmei, nthanmei, khatni kheiliak chariak thaymei sw ni nai e. Meic nunc ta nchumhmei riakdin nchamlouna, katiu thaulou ngam khang khatni nchumhmei riakdin ta nuh makmei nunc ta akhang ngam khang, kamei nchumhmei riakdin ntipna sinpuimei ni nai e. Chuloumei guay ruc khou Ravguangc ruina suaihiamloumei sw diu. Ravguangc hym daihmei sw diu. Asei kaganv gaymei khou, aniu ruina New Testament khou naimei book, Titus twmei tuang book lam khou kathay ncham khou, duina khang, kaganv duimei lungc khou raclou khang sw puni e. Mi tuang pary nkingloumei, howloumei, kaguay ruc khou suaihiam gayna Ravguangc ruina tiilou puni twmei hei lwm gaymei nai e. Gayna Titus tuang book lam khou kaphian khang thu, Bible study swmei gaymei ruina laa dat lou khou twna ning e. Kumna asei khang swna thu, duina mi tuang book khou nthukmei hyloumei lam asaekc tei aniu nking cham khou, Titus twmei tuang book hei latdiutatmei Paul ruina, kamei rui lwmnuhmei, kamei ruina nthukna katuang missionary tuang taanv khou taanc chamna bammeipu akhat e. Kamei hei Jihudimei ramh mak ge. Kummei tiki lunglaina Christian sw palana mission tuang taanv khou hei lungning gutna taanvmeipu the. Heikummeipu khou tei Paul ruina nthukmei tuang taanv hei tiiloumei tuang book, riakdin hei hyloumei tuang the, mi tuang book khou hei. Paul ruina mission taanvmei tuang ganv khou hei Titus twmeipu lwmnuhmei, taanv taanc chammeipu ti hei Crete twmei tuang kaidai khou, Crete twmei kaidai nunc khou kabam tei kalou tuang the. Taanv taanc suakloumei ta taanc suaklou diu kha galou tu tuang the, twna scripture reading pa tei ruina palou kan the. Crete twmei hei akumhmei tuang mei nunc cho, Bible khou nthukna salouna nai e. Titus 1 tuang 12 zauc kari the. Cretmei nunc hei kaganv kathuic saraekmei nunc e, simei khouringh nunc e, khatni aliauna tunimei nunc e, twna sa. Cretmei nunc hei kaniw tuang muhzwng ruina hei samei tuang the. Paul ni kaniw tuang lam kathaymei ganv khou tei nchumh the twmei hei sa damei the. Simei khouringh, lat saram tatmei nunc, aliau, ki tu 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 ni, tu hei twmei nunc, hei twna Greekmei nunc lam khou hei Bible rui na sa e. Aniu buklou nunc lai tu the. Guak, kalau na tei, nap tu tatmei zai na nai. Zip zip, tu tu, taanv taanv na. Greekmei nunc hei ni, aliau thu aliau, tu thu tu tan, tu nthaekna tumei nunc e. Kaniw hei lat ni saram tan e, lwmlou nuh mak khe. Simei khouringh khang twna, kaniw tuang muhzwng nunc rui sini, sa ngachaploumei hei, hylou the. Heikummei nunc ding khou rui na Christian hei, gaychamv Paul, Titus kaniw rui na, dincna bammei tuang ganv tei, Jisu Khrista hei la, heikumna pak e the. Heikummei ganv khou tei, Paul rui na nthukmei tuang lat swna, mi tuang church phuamling hei, zauclou khang, kasiam thaulou khang, tintiplou khang, sw nzihlou khang, nzang sui rih tiilou khang ram guayna lam khou hei, Paul rui na kadilou tumei tuang the. Heikummei meic, gay makmei rui na lungc padikna, lungc kuayna bammei tuang ding khou tei, taanv ta nimei hei, si bammei tuang ram e. Simei mei rui na lungc kuay bammei, lungc padik bammei tuang, phuam khou tei, kandih khou tei, gaychamv church gaymei kasiam thau khang, meic gaymei Christian gaymei kasiam thaumei twmei hei, simei tuang ram mak ge twmei hei, heikumna sa pare. Heikummei tuang nunc ding khou tei, Paul rui na Titus tei, galou tu the, nthukmei tuang taanv hei ta ni khang galou tu the. Mi kiu thu, mi tuang church tei hei gaymei tuang church kasiamlou tho. Gaymei mei, gaymei Christian, gaymei phuamling kasiam khou tu e the. Reyliangmei khou, Paul rui na sa the, leader gaymei hei kapauh tho, kumna kapauh na kaniw tei hei suanglou tho. Church khou gaymei leaders nunc hei kasiamhlouna suanglou lana, mi tuang Greek khou naimei phuamling ti hei tidai thau khang, Ravguangc hym zau rui na, twna Bible khou hyloumei tei aniu how tow the. Heikummei nunc ding khou, phuamling tuang leaders nimei thu kum nina cho? Thow rui na phuamling tuang leaders nina cho? Phuamling tuang leaders nimei thu, kakheiliak gaymei, kheiliak khou chariak thayna lwmmei nunc rui na sw nina re. Kagunc kaga naimei, quality naimei nunc rui na church khou hei leaders nina re. Church khou ganvthai nunc twmei nai the, deacon khang aniu salou the. Kaniw hei kummei nunc nina cho twna Bible khou nthanna hylou the. Kaniw hei thu khan bam naimei nunc sw nina re. Huay naimei nunc sw nina re. Kanow akhatnamei sw nina re. Kanac nunc lwmmei khatni latpiumei nac nunc sw nina re, twmei hei nthanna hylou the. Phuamling khou taanvpy sinmei, pastor, lauziu gaeng khou, katuang gunc ga kum nina cho, katuang kheiliak hei kum nina cho, twna Paul rui na Titus khou nthanna saloumei kiu thu, kamei hei church khou pastor swmei, taanvpy sinmei thu, khan bam naimei pu sw nina re twmei hei nthanna Bible khou hylou the. Phuamling khou taanvpy sinpuimei tei thu, Ravguangc tuang taanv sinpuimei swpui zaeng rui, kamei huay naimei sw nina e, khan bam naimei sw nina e twna sa tuang the. Daih lung phung makmei, lungpuangc tan makmei, zauc mbam makmei, kalung rat si makmei, syan agaeng makmei, twna Bible khou katuang qualities pang hei mpeyna khang hylouna nai the. Heikummei nunc rui na kagunc kaga nai kanmei, akhatni mi ru khou tei kakheiliak gaymei nunc rui na kapy kaga swna sinmei ganv khou, mi tuang church khou tei Ravguangc hym lungc dak nimei nai the. Kakheiliak gaymei tu the. thay hei bam khwan sini, pastor, mi tuang church khou tei bampy sinpuimei, taanvpy sinpuimei hei sw nuh mak ge. Katuang kheiliak ni gay, akhatni kagunc kaga thay heimei, nchamlou ngammei, mei ruina church phuamling khou kapy sini re, heikummei nunc ta suanglou o twmei hei Paul ruina Titus khou nthanna hyloumei hei nai the. Nthukmei Bible khou church hei gay thau tu khang, akhatni church tuang nac nunc, phuamlingmei nac nunc hei gay thau tu khang, Paul ruina mi tuang lat hei saloupui tuang the. Nzang sui rih rilou tu khang, kapham sw mak khang, simei, alatmei, dinc biakmei, zay biakmei nunc ruina church ti hei zay biak lana, khatni lauziu nunc ti hei zay biak lana sw kasi mak khang twmei hei nthukmei tuang lat bam naimei khou tei mi tuang lat hei diloupui tuang the. Mi tuang Titus twmei tuang book khou hei nthukmei lam ni hylou de. Krit tuang kandih khou lungc bammei ganv khou tei, kaniw tuang muhzwng ni sa kan the, Paul rui ni sa kan the. Kaniw rui thu latsaranmei nunc kaganv thina khou, aliaumei nunc, tu thu tu tatmei nunc, tu nthaekc mak tu nunc glutton twna sa the. Kaniw hei simei khouringh, heikummei ding khou tei Christian sw karana lwmmei pupui tuang panty kummei tuang lwnlung khou lungning cho twmei tini nthukmei hei Bible khou hylouna nai the. Titus kathumh tuang khou ta zauc kei the, kumna hylou the, tachat ta zauc kei tu the. Ravguangc khou lwmmei nunc tei kaniw tuang gaanv tei, kaniw tuang kaganv tei gaymei taanv khou tiigulou bam khang nang mi lam khou hei sa ranvna samei tei ai kahaw e twna kumna sa e. Kaniw tuang ganv hei gay taanv khang piulouna bammei ti hei nthukmei Paul rui kahawmei the. Gay taanv taanv khang, simei tuang taanv taanv mak khang, gay taanv taanvmei tw ruina kamei hei Christian e, gaychamv laalouna, gaychamv tuang pumtan, panty tii kalailoumei tuang pumtan tei laalouna, ringcsuangmei tuang panty laatowna bammei pupui e twmei hei gay taanv taanvmei tw ruina dinc puni the. Sakhi the mi tei. Asei Kritmei Christian nunc guay ni rui ni, kaniw tuang panty lulung hei gaymei tuang panty khou lung o, lung nina de twmei hei Titus khou Paul ruina ranvna sa bi tuang the. Kaniw tuang kheiliak hei gay nina de, kapham swna lungc nuh mak ge. Sakhi gay nina de. Gaymei sakhi panty tw ruina Ravguangc hym tindauh ni twmei hei nthukmei tuang Bible bam swna heikumna hylou the. Heikummei nunc ding khou tei taanv tatmei pastor, deacon, leaders nunc ruina nthukmei tuang thau nai the. Kaniw hei bauna ni ta nina de twna sa e. Titus kanei tuang ruhna pung zauc tu the. Mi guay hei dinclou o. Kage naimei tuang nchumhmei tuang lat hei dinclou tho. Ngamv sinna katiulou o, akhatni lulou o, twna heikumna sa e. Ngamv kazauhna katiulou khang kage nai the. Akhatni kage naimei kalam samei tuang bam khou tho, lulou khang, mphunlou khang twmei hei nthukmei tuang lat bam swna Paul rui Titus khou kadih dat, kadih datna bammei tuang lat bam the. Sei hei aniu lungmei tuang kandih hei, India tuang kandih khatni kandih kapwm hei simei mei mpeyna khang nai e. Simei thiakriak, simei kheiliak, simei taanv tatmei padikna nai. Heikummei nunc ding khou ta sei hei nang ai Christian swna bammei tuang the. Nang ai gaymei tuang panty khou aniu lungc ni tu the. Ravguangc rui kahawmei tuang panty khou, aniu mbaanv tuang chwn rui kahawmei, pumh rui kahawmei khou tarap makmei, Ravguangc rui kahawmei, Bumaengh rui kahawmei ta lungc a, aniu bammei tu the. Ravguangc hym hei mi tuang phuamling khou, mi tuang charuangc khou, mi kandih khou lungclian puni the, lungcdauh puni the, kumna Ravguangc hym hei tidai puni the twmei nthukmei tuang la nai the. Kummei zaeng khou sei aniu Christians na bam gaymei nunc guayna hei Ravguangc hym lungcdauh khou, kamei ningmei aniu taanv di khou, sa di khou, gay taanv taanv di khou, heikumna phuamling tuang kapy kagaw swmei nunc, pastor, deacon nunc kaguayna, leaders nunc guayna ni Ravguangc rui chwnmei tuang taanv tei bauna taanv ni khou ta katiulou tuang the. Ravguangc ruina meic guayna ta suaihiamlou sw tho. Thuanc ku the. Thuanc ku the, dammei Ravguangc, Poubauhmei Jisu Khrista, Bumaengh Nthanmei, nang ta aniu Ravguangc sw towmei khang ta kanganv thay mak nga thuanc ku e. Aniu khang church gaymei tiilou e, pastor gaymei tiilou e, deacon gaymei tiilou e, fellowship tuang leaders gaymei azu tiilou e, church staff gaymei tiilou e, kaikhunc gaymei azu tiilou e, members gaymei azu tiilou e, thuanc ku e. Aniu tuang DC, officers azu, doctor, nurse, police, akhatni government tuang taanv taanvmei, maansei gaymei azu nang rui na tiilou e. Poubauhmei Ravguangc nang ta daihna thuanc ku e. Electric department khou bammei officer nunc, dui tina bammei, chaeng tana bammei azu guay khang ta ni thuanc ku e. Coronavirus rui na mi tuang bangc kandih khou zeliklouna bammei khang ta ni thuanc ku e. Mei hymdaihmei sw kan di o. Kumna mi khou rui na theisuna bammei, sunu nanianna bammei kaguay ni Ravguangc nang rui na gay khang ram guayna salou pi tuang the. Ta daihna thuanc ku the. Pum gaymei tiilou bammei, lungcgay zingkhiumei tiilou bammei, aniu khang kage nai rammei, pheybaanv, tuzang khang, kaisan khang, gari khang, kage naimei guay tiilou bammei ta daihna thuanc ku the. Nang hymdaihmei sw kan di tho. Sa hei aniu pang khou lungcsi ryanrana kage naina bammei maansei zumei khou he ringhpouc nang rui zauc kailouna suaihiamlou pu o. Sunu nanianmei khou, chaeng tana bammei nunc guay khou, lungning bangna bammei nunc guay khou, accident patna bammei nunc guay khou, divorce na, now gaanv tamna bammei nunc guay khou, zauczang bana bammei, zausuangna bammei, drug tuna bammei, immoral swna kheiliak gay makmei tuang ta kaina bammei, AIDS leina naina bammei, TB leina, cancer leina naina bammei, diabetes tuang leina, heart tuang, liver tuang, khatnina pi khou, pum khou, pheybaanv khou sunu nanianna bammei azu guay ta he ringhpouc nang rui na zauc kailouna tigaylou o, tikualou pu o. Jisu Khrista, aniu tuang town khou nang rui zauc kailouna siamlou, Tamenglong town, Tamei, Tausiam, Nungba, Khoupum, Lungmei, kaguay khou he ringhpouc nang rui na siamlouna, tidai tisaengc thaulouna, bumaengh panty khou ni, baanv panty khou ni nang hymdaihna lungmei nunc sw riu khang nang khalou pu o. Manipur, India, Pakistan, America, China, khatnina kandih kaguay khou ni nang rui nchunzaenghmei tiilou pu riu khang kanei the. Sa hei, pastor nunc guay, evangelist, missionary nunc guay rui na, nang tuang ringhmei gospel la sanduangna bammei guay khou ni nang rui siamlou pu o. Kaniw ta sponsor swna, huayney nkhavlouna na siandui tiipatlouna bam gaymei guay khou ni nang rui siamlou pu o twna huayney the. Sa hei, pary raclou kanmei, Bible palou kanmei, lusualou kanmei, huayneylou kanmei kaguay khou ni thuanc ku the. Kumna mi tei hei zaucna bammei, nkingna bammei kaguay khou ni thuanc ku e, nang rui siamlou pu tho. Kumna asei tingzin service khou rui thau lana, guang dat nimei tuang Sunday tingzin service nthau hei, aniu meic kathuicna ta nang rui na gaylou puni khang, tau thu aniu mi tuang bam khou rui ta pat dat kan puni the. Pu Ravguangc tuang nzianmei, Nac Mpouh Jisu Khrista tuang zauzian khatni na Bumaengh Nthanmei tw rui na, meic kataw karana ta tau khatni tingsaengzaeng lamluailoumei sw diu. Amen. Pary khatni lu kingloumei, khatni kalumei dam khou kazauhloumei kaguayna khou Ravguangc tuang suaihiam laatowmei sw diu. Khamliam khou tithaylou dat ni e twmei thu, guang nimei irai khou ni kalung lung tuang tanduan hei, kalumei tuang tanduan hei ta kai ta puni twmei tei meic guayna khou tithaylou puni.